My correct correct people, wetin dey shele, wetin dey happen? I don bring another gist come for una domot o. This story wey I wan tell una o, no be one story, no be two, no be three. The story plenty. Na plenty, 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 plenty story wey I wan yarn una. Una know say Queen Naomi don turn doctor, abi? As im don turn doctor, no be doctor wey be say dey give person injection o, no be am. This one na doctor wey be say dem give am award for university, for one university wey dey for Cotonou, na there dem give am award. Una know say Ooni don collect plenty plenty award, so this time around, Queen Naomi na im dey collect. People come dey talk cho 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 say why dem no give am the award when im be queen, why im be now wey e no be queen again? Who tell una say Queen Naomi no be queen again? Make I yarn una. Anybody wey be say im don be queen, im don be queen. Dem no dey do am, e no be queen again or e be queen. See, you don see where all those slay queen wey dem dey call dem slay queen, you don see where dem no come dey call dem queen again, come dey call dem slay? Queen Naomi na queen, and na queen wey im go be o until this world end. Ehen. Make we go for another part. Una hear say as they give am the award o, people come dey talk say im buy am, say im buy the award. I come dey laugh. If una see how I dey laugh, come raise my two leg up, come dey laugh say, which one be say im buy am? If you get money, na make you go buy your own. Una think say Queen Naomi no get sense? How Queen Naomi go carry money go dey beg university say make im buy award? Sometimes sef, people no dey think. If to say you go carry money go give university, go give you award. Everybody wey get money na, you go carry money go give them, they come give you award. Everybody go come get award every day, every day from university. The thing be say Queen Naomi merit am. Na because say plenty people no know the worth of Queen Naomi. Na because say you know am say im be Ooni wife. You know am say maybe you know the papa, you know the mama, but you no know im worth. You no know wetin this woman wey you dey see here, wetin im dey do for poor people, wetin im dey do for people wey be say dey carry belle, they no get anything. You know how many people wey im don help. They come do, come help them. They pay school fees, even they pay hospital bill. Plenty, plenty people. Una think say people wey hate am pass people wey like am. Na lie o, people love am well well. All these ones wey we dey see so na people wey dey for social media. E get plenty women, plenty men, plenty children wey be say they no dey for social media. They love Queen Naomi plenty. So another gist wey I wan talk be say, una know say as Ooni don marry na, Ooni still leave Queen Naomi picture for im page. Una know say when Ooni marry Queen Naomi, that day wey im marry am finish, maybe they never even comot cloth, they don put am for social media. Bam! Say, see our new queen o. Say im dey thank God say God give am Queen Naomi. Bre, bre, bre. But since wey im marry this one, im never put am. Abi no be God wey im dey thank? People come dey talk, chu, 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 chu. People, I come see people wey dey talk. This one dey tell am for the other person for ear say, be like say Ooni still love Queen Naomi o. Say love am well well. Say this one wey im marry, Ooni no even laugh. Ooni just dey keep face like say, like person wey be say they dey say, Uncle Smile na, Uncle Smile na. But they say the day wey im dey marry Queen Naomi, na so so happy, say im dey smile, dey happy. I come say no be like that o. You know say person mood dey change. Maybe the day wey be say Ooni dey marry Queen Naomi, im dey for very good mood. Maybe the day wey im dey marry Olori Mariam, im no still feel am. You know why? Person wey be say im don marry one, im don marry im first first wife wey he and am do white wedding for church. Ehen, that one don go. Im come marry Wurola. Queen Wurola don go. Im come marry Queen Naomi. Queen Naomi don go. Una think say im go happy say im dey marry the fourth one? Im no go happy na. No be say im no go happy. I no know how I go take talk am. Im go dey, im feeling go dey somehow. Im feeling go dey too. E go work, e no go work. Abeg, God o, make I no rejoice too much. I no know wetin go happen after so many years. Na that kind feeling. And honestly, I just dey pray say make God, make Baba God help Ooni. Make this one no go. No be say every two two years, every Eke market days, the king dey marry. E no good. Plenty people don talk. Una know say e get people wey be say dem no get luck for marriage. E get people wey be say for their marriage, maybe wetin dey make Queen Naomi waka, people don dey see am for their marriage, but they still dey. But Ooni be say e no get luck. E no get luck for woman. Woman wey be say dem go say make dem do something, make dem rectify am. But the thing be say, na person wey wear shoe o, na him know where him dey pain am. All those queen wey leave Ooni waka, e get something wey make dem waka. E get something wey make dem waka comot. Dem no just wake up one morning say, "Abeg, I no wan marry again." Who dem go give honey for mouth, him say he no want am? Una know say Ooni get money, the house fine, cars dey, everything dey. Wetin the person dey worry again? Na that thing wey still land me, wey I dey talk say money no dey too bring happiness o. I dey talk am, people go say dem go slap you when you talk am. Money no dey too bring happiness. E get one kind happiness wey be say money dey bring. E get people now wey dey get plenty plenty money, dey get plenty cars, dey get houses, anything wey dem dey ask for, dem get am, but dem no dey happy. Money no dey too bring happiness. Abeg, make una no slap me o. Money no dey too bring happiness. I no know how I go take explain am. Money dey bring happiness and money no dey bring happiness. E dey two different things. E get people wey be say the money wey dem need na money wey be say dem go use chop. E get people wey be say the money wey dem need na money wey dem go take buy this thing. But you see person wey dey like Ooni of Ife, Queen Naomi no dey lack anything. Anything wey e want, Ooni go fit give am. Na car o, na house, anything. But still, him waka comot for the marriage. Na him make I talk say money no dey bring happiness. But the koko of the matter be say, people say Ooni still love Queen Naomi small. Go him page now. As I dey talk, oya waka dey go there now. Waka dey go Ooni of Ife page. You go see say Queen Naomi picture still dey there plenty. And if you go for Queen Naomi own, Ooni picture dey plenty o. Hey! And now people, Queen Naomi sisters now dey call am Olori. Olori, Olori, Olori. Abeg, my people, make I stop here. I no know wetin I dey talk again. Be like say this malaria wey dey do me don dey enter my head. I come dey talk wetin I no suppose talk. Abeg, I go see una for my next video.